الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Allah subhanahu wa ta'ala añárar Rosul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallamore di feçáiye de hedayot, hók din loi tamam dinor uore galeb óibolla, kafer ókkolottu yián gom lagók no lagók. Allar ikram goijjé, bála akhlak loi, bála suluk loi, behtor fikir loi, وإنك لعلى خلق عظيم. Di feçáiye de sirate mustaqim. Añárar nobir hadi torika, behtor torika, akhlak, hár akhlakottu aró afzal akhlak. رحمة للعالمين. Hujja, honó zonottu uzor nai. Uá woktór mazé di feçáiye ze woktót Rosul beggún furai giyé goi, ahéri Rosul Muhammad sallallahu alaihi wasallam manúic gumrahir halotor mazé hedayot endilla bála rastaré toudih goríyore tamam bandarore Allar mazé foroz goijjé nobir taat, nobir nosrot, izzot, muhabbot, hókore ittiba gorón, ar ikká tawajjuh diyé Allah subhanahu wa ta'ala Rosulullah alaihi wa alihi wasallamor iktida goríbolla. Agor in, aiyédde in, beggúnore, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Allar rasta, jonnotor rasta, beggúnottu bon kamiyabir rasta, rasta kúlibo de zodi Rosulullah alaihi wa alihi wasallamor torika ikhtiyar goijjé de óile, añárar nobir nam usol, nobittu alaihi salatu wassalam fusare lefelai, جعل الذلة والصغار, zillot beizzot zetará nobir mukhalaf goijjé, فليحذر الذين يخالفون عن أمره. Rosulullah alaihi wa alihi wasallamor ummot khairu umma. Kiyá? بفضل متابعتهم. Rosulullah alaihi wa alihi wasallamor mutaba gorónor duara hár halotor mazé, hár hamor mazé Allar nobir hadi, torika, shamail, sirat in, حبه في النفوس, maincór dilor bútore ador, etolla hodún ulama ókkole Rosulullah alaihi wa alihi wasallamor akhlakor babote sábaye. Allare añára keéngorí siniyum, keéngorí din mozin amol goríyum, ze din Allar mazé añárar uore lamaiyé salah, bandar kamiyabi duniyat de ahératot, inore buzibálla hámaha hámaha Rosul alaihi salatu wassalamor torikare, salasolore añárattu cíka foribó. Ar amol, keéngorí ar amol goijjé de, wahi nazel óiye toti, dinore kamel goijjé toti. Añárar nobi alaihi salatu wassalamor hotá yó wahi. Añárar nobir zedún ham in beggún loiyóre, zedún ham goijjé, ebadot goijjé, in loi Allar razi óiye, in muwafak Allar murador. Yíanor ikká Allar mazé targib ó diyé. تتجلى أهمية الشمائل في أنك تجد فيها صفته صلى الله عليه وسلم. Tóile añárattu hámaha e akhlak, sifat, shamail in cíkon sa. Nobir iktida goríbolla, فإن فات النظر إليه. Tuñí de Allar nobir suhbot fúañti boi no faro, tóile tuñí ya in fúno, nosíhot in fúniyóre Rosulullah alaihi wa alihi wasallamor sirot zaniyóre inottú ibrot hásil goró. أخلائي إن شطى الحبيب وربعه وعز تلاقيه وناءت منازله. Tuñí nobir fúañti zettót uçúk boçók gorí no faro, e mortaba yián no fo, وفاتكم أن تبصروه بالعيون, sóge zettót no dehó, فما فاتكم وصفه هذه شمائله. Tóile Rosulullah alaihi wa alihi wasallamor shamail, sifat baki asé, مكمل الذات في خلق وفي خلق. Endilla gorí foida óiye de, ze endilla Allar nobittú mone hoó gorí, subhanallah. صفات أخلاق فلا تحصى، وفي صفات فلا تحصى فضائله. Nobi alaihissalatu wassalamor sirot cíkon Ibn al-Jawzi rahimahullah hoódde, رأيت الاشتغال لا يكاد يكفي في صلاح القلب. Hádis fúnon, fekar babote zanon, ín kolbore bála ónor mazé kafi no. Hámaha, hámaha siyar as-salaf as-salih, agor zomanar ambiya, sahaba, ere bútore على رأسها سيرة رسولنا صلى الله عليه وسلم. Añárar nobir sirot ín cíka foribó kolbore norom óibolla. Ibn Hazm rahimahullah hoódde, سيرة محمد صلى الله عليه وسلم لمن تدبرها, ze buzí todobbur gorí faijjé, biyan zainné de bicí zorurot. Nobir sirotore cíkon. فلو لم تكن له معجزة غير سيرته صلى الله عليه وسلم لكفى. Allar nobir sirotor mazé, subhanallah, mujiza asé. Ibn al-Qayyim rahimahullah hoódde, اضطرار العبد فوق كل ضرورة. Zedún zorurot asé, fottí zorurotottú aró bicí zorurot óilde ma'rifatur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allar nobire sinon, Allar nobi ziín loiyaré aiccé, iínoré biccác goron, ze hóbor taat goron. Honó rasta nái kamiyab ónor duniyat ar ahératot, hámaha, hámaha Rasul alaihissalatu wassalamor torika, hádiyore ektiyar goron. Yián ekkán fodol, Allar fodol, ze loi faijjé, kessúye bec loi faijjé, kessúye hom loi faijjé. لا يزال القوة الداعية للإسلام في عصرنا الحاضر. Insane dawot dite bicí mozbut gorí hone di faribó, ze Rasulullah alaihi wa alihi wasallamor sirotore zainné. إن السيرة تطبيق حي للقرآن الكريم. Nobir sirot yián ekkán Kuranore foriyore, buziyore, háyator mazé ainné de, alaihissalatu wassalam. Hotá yó ham ó. القرآن الكريم يتلى ومعه سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم. Ze Kuranore foriyore buijjé ar Rasulullah alaihi wa alihi wasallamor sirotore zainné, ibattú ya Kuran hondilla amolor mazé aigiyé goi diya. Zedún duniyar mazé manúic ókkole hotá ókkol hoó, zendilla dami hotá óibo goi, zendilla kaida bála óibo goi, iíne faida no de, zodi amolot no aiyé de óile. Tóile añárar Rasul alaihissalatu wassalam Kuranor mazé Allar boyan óiye, añárar Rasul alaihissalatu wassalam iín amol ó gorí giyé. لقد كانت سيرة محمد صلى الله عليه وسلم هي السيرة الوحيدة التي جمعت الخصائص الأربع. Duniyar mazé añárar Rasul alaihissalatu wassalamor sirot endilla khasais khas faiyé de sairgán dhoóñr dhoóñr sis. Ekkán óiye de tariki, tariki yíane gobá de, jami'a, háyat cóñçottu zoti more fán, ar kamel honó noks, nakes nái. Ar hoóde hotá háyatin hamor mazé yó Rasulullah alaihi wa alihi wasallame fit goijjé. Sirot cíka foré de kiyá? لا يمكن اتخاذه صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة إلا بمعرفة سيرته وهديه. Allar añárar nobire nomuna misal banaiyé de, te añára keéngorí soli fariyum, nobir dhoilla hámaha añárattu cíka foribó. ندرس سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن سيرة أعظم رجل عرفته البشرية. Gura duniya yíanor mazé añárar Rasul alaihissalatu wassalamor dhoilla honó uggwá insán no guzore, Sayyid walad Adam alaihissalam. Kuranore buzite añárar nobir sirot fora foribó. Endilla dinor usul, ma'rifatun nabi sallallahu alaihi wasallam, nasab, endilla zaga, ar hijrot hoçé goijjé, nobir háyat, 23 bosór nubuwotor, rosul óiye de yíanor 23 bosór keéngorí zindigi goijjé, kiyór ikká dawot diyé, rahmatan lil alamin. Rosulore sallallahu alaihi wa alihi wasallam sinódde óile أن نكون أكثر محبة وتبجيلا واحتراما. Ze honókkanor sizor dam zainné íbaré ehteram goijjé, yíanor kodor goijjé. Nobi aláihis salatu wassalam, Habib al Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallamor háyatore zodi solasolore zainno de óile, dilor mazé muhabbot, ehteram, toukir foida óibo. يكون حبنا له صلى الله عليه وسلم عن علم. Ador goríba de zaniyóre, siniyóre. والحب عن علم هو الحب المطلوب. Éte uggúa ador no. Dam zani, ót faiyóre ador gorón, yían de motlub. Yar baade التأسي به صلى الله عليه وسلم، نحن مأمورون بالاقتداء به. Yían ekkán ebadot, nobir iktida gorón, nobir sirot siniyóre amol gorón. Ze honó zon Rasulullah alaihi wa alihi wasallamor torika mozin soille, Allar ot wada goijjé, kiyór? Allar ot íba, bonda íbaré ador goríbo buli, bonda íbar gunáre maf goríbo buli óre. Tóile añára e durus inor mazé هاديا للمسلمين جميعا, tamam musolmanolla hedayet bonibolla, añára nobi aláihis salatu wassalamor akhlak, shamail, sifat, iín cíki, ziínor duara nobir torika hedayet faibolla, تخلق بأخلاقه, e nur eéngorí soli giyé de, endilla gorí añára e solibolla. في زمن كاد كثير المسلمين أن ينسوا, ze zomanar mazé manúic óle Rasulullah alaihi wa alihi wasallamor iktidare forai félaiye. Ere bútore hás gorí bála bála maincé uddá foijjonto forai félaiye. Nobi aláihis salatu wassalam keéngorí libas finné de, adobor babote, háfiyar babote, gúmor babote, nuwasor babote, ebadotor babote. Subhanallah, ene de kessú maincé nobi aláihis salatu wassalamor torika mozin solile, yíanore uddá, ikka uddá firi no sai, tarare uddá ehteram tokdir no gore de dur foóñiccé. Añára bicí heros goríyum Rasulullah alaihi wa alihi wasallamor shamail akhlakore zanibolla. Allahu jalla wa ala añára beggúnore toufik douk. Nobi aláihis salatu wassalamor torika mozin solibolla toufik douk. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.